такой Толстой? Писатель. Писатель, да? Хорошо. Кто такой Хабиб Нурмагомедов? Боец. Кто такой Криштиану Роналду? Это футболист. Хорошо, внимание, теперь вопрос. А кто такой Усман ибн Аффан? Учитель. Нет. Усамат, Зайд кӀант Усамат санна къонахой мичахь бу, 17 шо долчу хенахь, Римский империн тӀом бан, ша эмир волуш эскар тӀаьхьа хӀоттийна дӀабоьлху къонахой, Халидан мичахь бу, царах тарбала гӀерташ мичахь бу, царах тарбан гӀерташ, уьш санна хила веза хьо бохуш, и къонахой кхиош дай мичахь бу? Хьо хӀун яздинарг хила везаш ву хьуна, хьо хӀун яздинарг хила везаш ву хьуна бохуш, Ӏаш ду вай, цхьа боец, цхьа певец буьйцуш. Цундела, хьалхуьйш болу кӀентий нагахь санна, вай иштта хьалакхиа бахь, вайл ледар хир болуш бу уьш. Цундела, маьждиге бахийта шайн бен доьзалш, дин Ӏамаде царна, Халидар бийца царна, Ӏумарар бийца царна, Абу-Бакрар бийца царна, Дела реза хуьлда царна, Делан элча вийца царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.